We dey salute wuna for outside the country, people dem. Tori for this afternoon, we go put we ear for wetin wey dey pass for inside Kumba. Wuna sabi sef say na today wey dem get for vote the new city mayor for that town. And na who? Na city mayor wey get for shidon for chair, na Victor Nkelengo e go remain back, or na Greg Mewanu e go tanap on top that chapter? Kongosa wey dey enter we ear for side for Kumba. Kongosa wey we dey so so make investigate for sabi the true true, e dey try for talk say e dey so na Greg Mewanu e don win. But we dey so so wait the official report for that side so for Kumba concerning vote for get a city mayor. Wuna sabi say after the vote e be pass, the normal time wey be pass inside this year, na so too Greg Mewanu e put complaint, and na for inside the Supreme Court wey dem cancel the vote wey dem talk say na today e get for happen. Oga Paul Tasong e dey for that side for Kumba. Na e dey look as wey this vote e dey pass. Tori for inside tori house sef sef, with strong number dem, we go take wuna go for inside judicial police for Douala here, Bonanjo. Dem don catch one of the Mazembe dem, that boy dem wey dem say dem be dey disturb quarter dem for inside country. How dem take catch dem? We go talk inside tori for this afternoon. Chapter 2 for crocodile. How crocodile e manage enter for inside people dem compound? Big big question wey people dem for Garoua side dey, dem never fit for understand. But lucky e no kill no person. We go talk that chapter. Road too for go for Ako for inside Northwest Region na big big trouble. How people dem dey suffer for the road? We go turn for talk on top that chapter inside tori house, and we go take wuna too. We go for island, na for we discover page, island wey dem call am say Ndame, wey just now the village people dem dey check say dem don abandon the island, wey na better place wey gomna e for fix am for stranger dem for waka go see as wey people dem be dey shidon for dey. This tori and even newspaper, we go bring am inside tori for this afternoon. Big pa talk as wey we dey hear wey e comot today for Rond-Point Dakar. E dey try for tell we say time wey mami e knack pikin, e no mean say the mami e hate am, but na for seka say mami wan put sense for the pikin e head. Time wey mami e knack the pikin, e knack e pikin, no be na for seka say e hate that pikin, but na for say make e put sense on top pikin e head. Big pa talk na Habiba Pendo for Rond-Point Dakar inside Douala. E send am for we. We dey turn back small time. Plenty glad, country people dem, for meet up wuna for inside tori house. As we talk, one of the trong trong tori dem wey e dey this afternoon na for Kumba for K-Town, wey tori wey dey enter we ear dey tell we say just now vote for get new city mayor e dey happen for dey. Kongosa dey enter we ear say e dey so na Greg Mewanu e don win, but just now we dey so so wait for the official result wey e get for comot for inside Kumba concerning the person wey e go win. Oga Paul Tasong e dey Kumba, na yi sef sef e dey look out for say make this vote e happen better as wey tori e enter for we ear. Sabi say when the vote e go finish, we go tell wuna. But as we talk, kongosa e dey talk say na Greg Mewanu e don knack Victor Nkelengo, but we never yet for confirm. Make man e wait, we no go hurry for talk say na so e don pass. We go tell wuna as wey the thing e dey pass inside Kumba. Inside tori for this afternoon, we take wuna go for wuside first? Judicial Police Station for inside Douala here, Ma Nadine, make you check fine on top that we thing dem. This one, you don mix am, you don mix am. We get for start for some side. We go enter for dey, we start with this story for Judicial Police Station for Bonanjo, wey after wey dey cause confusion inside some quarter dem for Douala here. Police people dem sef sef under the lookout for the big people dem for police for Douala, big man for national security, big man for police, judicial police for Bonanjo, all dem, dem don talk say now so their eye dem go shine. Na one of the boy dem this, country people, wey e dey so judicial police people dem catch am. E name na Zefak Njokong Donatien, 26 years. E be na one of that Mazembe dem. As wey wuna see am on top that book wey dem catch yi. This one wey dem catch yi, e dey like say na bad luck wey e follow yi. According to wetin wey police people dem sef sef dem talk am for we, dem talk say wetin, na yi be dey okada man, e be dey drive, then yi brother e be dey for back okada, then dem drag some woman yi bag. Na that woman yi bag wey dem drag am, na yi wey e dey so police people dem dey follow am sotey last last, the paddy man sef sef wey e thief the bag, dem don sabi yi name and all thing, side wey dem go fit for pick yi, and yi sef sef na yi wey e fall for inside chukis for police people dem for judicial police Bonanjo. And as wey the tori enter for we ear, this boy or man or boy wey dem call yi say Zefak Donatien, wey e dey 26 years, country people dem, as wey tori enter for we ear this afternoon, dem carry yi one time, dem go for courthouse for inside Bonanjo dey, na for dey wey dem go judge yi. Then dem send yi direct for ngata. As wey we talk, na big man for national security and big man for judicial police wey dey put their work people dem for on top this investigate wey dem dey turn turn for town for find the boy dem wey dem be dey cause confusion. Sabi say person wey e dey look out the case na police officer wey dem call am Ayo Mvondo, as wey tori enter for we ear. So this boy, dem don already carry yi go for court today, and e be one of the member dem for Mazembe, other boy dem wey dem dey call am say Microbe, wey dem dey worry inside Douala here. We go take wuna just now, we enter for inside different chapter, so we go continue for dey talk for ya. Na this okada, yes, na the okada that, country people dem, wey this boy e use am, wey dey use am thief. Na penya penya okada. You go see am say the okada e never old at all at all. Na penya penya okada wey wuna dey see am so wey dey use am for thief. Na the okada sef sef that wey e dey so, country people, dey use am for go thief. And as wey dey catch dem wey dey thief, one time, one time, na so too dey seize the okada. But as wey we dey talk, the other person wey e be drag that bag, the bag wey we dey talk, police people dem take the bag too, but the one person e don run. New okada wey dey use am thief, even the tori sef wey dey talk am for police people dem, e no even tanap fine. The boy wey wuna just see e face, e talk say e be na driver for ngongoro, and at the same time e dey do e small okada work. And e woman, e talk na say the boy e be na person wey e dey work for snack. So the two information, the two tori dem wey dem get am, e make am wey police people dem sef sef dem dey try for tanap for hear the thing in the proper, but dem don talk. So far as wey big man for national security for Douala and big man for judicial police station, dem don talk say dem go fight, dem go dey open their eye, and how dem dey catch, wuna go sabi that one when we go meet up for ya on Friday. We go take wuna enter for different chapter just now for tori here. Na this crocodile, this, country people dem, wey e cause confusion for inside quarter for Garoua. Crocodile, how e manage find e sef for inside people dem compound? Na the thing that wey people dem sef sef dem never fit for sabi. As wuna see am, na army rescue people dem, dem be dey turn turn for catch the crocodile. See as wey e don open yi mop, and e be dey open yi mop na say e be dey check say na some man yi foot wey dey enter for dey for yi for bite am. But who fool yi say na man yi foot? Na people dem for forest for that side so for Garoua, na dem sef sef dem turn turn come for come catch this crocodile wey e dey so, e dey meet up am na for inside people dem compound. How this crocodile e manage enter for inside dey? Na the thing that wey people dem sef sef for Garoua, dem never fit for understand this chapter sotey now. Dem sef sef dem don lost sense. But sabi say after plenty plenty magu magu, plenty palapala, army rescue people dem and even people dem dey work for forest, wey dem dey call am say forest guards, as wey dem use for call dem. Last last, dem catch this crocodile, and na which kind of style? Dem be dey find way na for block yi mop so that e no go fit for bite anything. So na yi mop that wey dem be dey struggle for tie am. But even for even comot am sef for outside, as wuna dey see am, big big crocodile, e worry the people dem better better, as wuna dey see am. But thank God say no person e no be get cut on top this chapter. Na some pikin wey be wan go for toilet, wey e see the crocodile, e run go back, only for dem for wake up for morning time, dey see am say na big big crocodile wey e be dey for dey. Imagine say that pikin e for enter for that toilet, we for dey talk na different tori just now. But lucky say army rescue people dem and forest guards, dem be fit for make magu magu, palapala, sotey dem tie this crocodile, wey crocodile e no knack any man. And sabi say one time, as wey dem comot this crocodile, dem be get for carry am go keep am for zoo. But as wey the forest man e talk, e say the crocodile na country crocodile. Na im mean say wetin? Dem never train am. Wey if dem go join yi with the other crocodile dem wey dem dey for zoo for that side so for Garoua, this one e go kill all the other crocodile dem. So for seka that one, dem no be fit for join this crocodile for other one. Sabi say na for inside zoo wey automatic dem be get for carry am go. But for seka say the crocodile na country own wey dem never train am, dem fear say if dem for go leave am inside zoo side, country people dem, dem for do wetin? The one e for fit for kill the other crocodile dem for seka say dem never train yi. So na the thing that wey pass inside Garoua, crocodile inside people dem compound. Now na the small pikin this, country people. We say make we broke the tori half by half. The small pikin wey this crocodile for chop am, na yi this. Yes, na yi go for toilet, e wan go piss. As wey e go for toilet, e wan go piss, e see some big thing. Lucky say the pikin yi number two sense e waka for yi skin. E just run go yi back for house. E go talk say e don see some big thing wey dey like snake for their front toilet. So the pikin no even go yi again for there, and no man e no go for there. Just imagine say the pikin e for just lost sense, e just dey waka dey go wey sabi say when you get posh belle, you no dey choose toilet. Just imagine say the pikin for get posh belle, then e wan go shit na shit wey e meet up that thing. The thing for just finish with the pikin. So the pikin e get for do give big big thanksgiving for Allah, say Allah don save yi. You understand, no? If the pikin no for get lucky, we no for dey talk for the pikin. Na e be wan go for toilet, then e meet up some big thing. As e meet up am, e run go yi back for house go talk. Then for morning time, dem wan wake up, dem meet up na crocodile. As wey dem catch the crocodile, only glad wey be be for inside quarter, as wey population talk say congratulate for forest guard wey come plus army rescue. Make we too we join for glad with dem. So as wey we talk, dem talk say na for seka this plenty rain dem wey dem don dey fall for inside Garoua wey e dey make am this crocodile dem dey comot for place wey dem be dey use for be. Make we enter for on top the one just for show wuna, yes, this gutter hole dem wey dem build am so for inside Garoua and place dem wey water dey tanap plenty. Dem talk say na for there wey the crocodile dem dey be dey, but as wey e dey so, water rain e dey drive dem just now for comot for there. So dem dey talk now say make pikin dem, like this kind of water, you wan enter for there, maybe some crocodile sef fit bite you wey dem no sabi wusai the crocodile comot sef. Na thing that people dem no fit sabi. So dem dey try for talk say make population for the quarter for Garoua, make dem sef sef dem dey shine their eye dem concerning this kind of water dem wey dey tanap tanap for there, for seka say na for there wey that crocodile e comot. E no comot na for inside zoo as wey plenty people dem, dem be dey think am, na crocodile wey comot for inside water. So dem dey beg just now say make mami and papa pikin dem, dem try for dey control their pikin and make dem shine their eye for seka say the crocodile dem, e fit be wey dem don only catch na one, other one dem dey so so dey hide wey as wey the rain dey fall plenty for inside Garoua, e go provoke dem too for dey comot one after another. So dem dey beg now na say make mami dem, dem try for look out am, whether na witch or na wetin, people dem never sabi, but dem dey talk make dem look out pikin dem and even big people dem, make dem look out themselves, make dem no enter inside trap concerning this crocodile dem for Garoua. We go take wuna just now go for side for South Region for Kribi. E wowo as wey business people dem for inside market and okada people dem provoke for outside against one of their own big man senator wey dem call am say Senator Mba Mba, Gregoire Mba Mba, as wey dem call yi. And the woman wey this wuna see am so dem carry am, dem dey blame na that senator wey e push some container sotey e broke that woman e foot dem. Wetin e happen? According to tori wey e enter for we ear, dem say Senator Gregoire Mba Mba wey dey so e comot for South Region, e comot, e go talk say na e just now e get power for look out say make market for Kribi e dey for order. Now e go meet up this woman wey e don tanap e machine for sell ice cream, and e talk for the woman say make e comot that e machine. The woman talk say if e comot am, e go go sell na for wuside? Na so talk e start change mop, talk, talk, talk. Last last, e come be na one wey Gregoire Mba Mba e push the machine, then e use am e knack that woman e foot dem. Na for there wey other market people dem sef sef, business people, dem provoke, dem talk say dem wan sabi wetin be the role for that man inside Kribi, for seka say sotey now dem never understand work wey no be na e get for do am, e dey enter for there for do work wey e get for do sef sef, e no dey do. But we dey hear say some ndongamen be pass wey after that ndongamen dem make the people dem for sabi say na Senator Gregoire Mba Mba e get for put order for inside market for side for Kribi. But just now the population dem never fit for understand and why, even if e get for dey look out market, e go dey use power, e go dey use force sotey e broke person e foot. Plenty of the people dem, dem dey cry say school don start, dem never even finish pay school fees for their pikin. Dem dey struggle for find chop for their pikin, but other people dem, dem dey instead wan come put sansan inside dem garri. So the thing e pass for place wey dem call am say Kribi, as wey Senator Gregoire Mba Mba e provoke and e cause confusion, and business people dem sef sef dey provoke for inside Kribi, as wey wuna dey see am for that image. We go take wuna enter for Ako, na for side for Northwest Region. This one na road wey dey so e dey cause plenty driver dem just now plenty plenty trouble. The worst time na time wey rain e fall, this road, driver dem, dem no dey fit for pass at all at all. And according to wetin wey the driver dem sef sef dem dey try for talk, na road too wey you fit use am go for Nigeria wey e dey for corner and other village dem. But just now, gomna e don forget this road. And as wey I dey show the road, I dey just member dem too say e dey so even people dem wey dem get for come build better bill for inside Northwest, Southwest for the problem dem wey dey pass, make dem dey check all the road dem wey we dey show am too for inside all the place dem, so that dem go fit for build back better as wey dem put am. So this kind of road, make dem just write am too say na one of the road too wey dem go get for fix am, so that population for Northwest dem go think say, or dem go see am say e dey so true true dem wan make peace, and peace e get for start na with the road. When people dem dey enter go bush, come back, then dem no fit carry dem cargo dem. That one e no make no nothing. See okada, as wey okada man too dey magu magu for inside hole before e pass. Na the suffer that wey these people dem sef sef, country people, dem dey get am for that side so for Ako, as wey dem dey waka go for there. Na for Northwest Region as wey wuna dey see am so. So just now we go hear wetin wey this driver dem sef sef dem talk. We pick dem wey dem dey discuss, and we go follow dem too inside the discourse as wey we hear dem talk. Road don over spoil. Make I no lie you. Road don spoil. We don try we best. We don try we best. E no go. We dey pack stone, carry stone bring am, but e no dey waka. You know say make government see how dem go do am. I be carry na for up. We don make 4 days for road. 4 days. Only for comot for, na for Abonche. Comot Ako. Ako carry reach for here. 4 days. 4 days. I be dey climb na climb. Wey for here na JU o. Wey na for JU. Comot Ako carry reach JU, 4 days. Make dem see how dem do. Yes. Apart from the crisis dem wey dey go on for this we country so, some other problem too na bad road. Every day na some motor dem dey fall for the road. 1 week you no fit pass wey motor no fall two times, three times. Na so we dey pay, go pay village people dem so dem dey dig dig am with hand. Even working tool dem for dey dig the thing, dem no even get am. Every day, 2 days no pass wey motor no fall. See how motor dem park park for up there wey no dey for pass. Na so bike people dem too dey waka dey suffer. Person go carry person for go drop am, make try way for go school, na way no dey for go for come pass road. Na so every day motor dey fall for here so. This one na route wey dey go for Ako, Abonche and plenty villages like Akwaja and some one dey go border for Nigeria. Yes, and sabi say for seka the wowo wey road e dey, na so too motor dem, dem dey throway plenty, according to wetin wey the driver dem talk. True, make we enter, we see as wey one of the motor dem, we no be fit for pick plenty of dem, but as wey one motor fall, na so too other motor dem wey dem be get for come pass, all the motor dem sef dem get for tanap for one long line, sotey dem get for see as wey dem go comot the other motor. And as wey you don hear dem talk, dem say when motor spoil so and e block road, dem dey prepared, dem fit sleep for this very place at least 4 days before dem go comot for go for side wey dem dey go. So na just one of the motor dem that wey e don fall for seka say the road e no dey fine, and the way wey the motor fall, e dey show we say automatic the other motor dem wey dem dey for back, dem go tanap for dey for more than 4 days for seka say dem get for check sense as wey dem go jake this motor e tanap before this motor e waka dey go, then other motor dem, dem dey come for back. And motor e comot na for one, e wan go buy, e comot for buy fuel, as wuna dey see am wey some of dem sef don throway, and all thing e throway for ground just for seka say road e no dey fine for go for Ako and other place dem wey these people dem, dem don call am. So na for seka why that dem dey talk just now say make gomna e do something on top this wahala before the thing e come be na different level. Na so we too we dey join mouth for talk. Build Back Better. Make wuna take this one into consideration. Make wuna put am for wuna book. Say this road for Ako, e get for be part for the Build Back Better, as so we dey talk am. Make we hear wetin wey the driver dem dey beg just now for gomna. Since 98 carry reach today. So we no get fine road. We dey beg government make dem help we for give we fine road because na border road. At least when dem make am, e be fine for all we. We go dey waka. So we dey suffer for the road every day, and we dey dig am na we hand with tools dem, work tools dem wey we no even get am sef. So make government help we, make dem try fix we the road. We dey beg government say make dem really try help me at least for balance the place dem wey don over bad for the road because people dem for the village this side dey over suffer. Make e go. Let's now go for place wey dem call am say Ndame. Ndame, country people dem, na island for that side so for inside the Limbe, na for Fako division. And this island for Ndame, country people dem, dem don abandon. And for seka say dem abandon the land, the island, na so too the people dem too dem dey cry say if gomna true true dem get better idea dem, dem get sense, dem go go fix this island for place wey dem call am say Ndame, country people dem, for try for see as wey e dey so dem go make am too stranger people dem too dem go come for dey for come look at am. Sabi say na place this wey Ndame na village, and na village for some people dem wey for now dem no fit shidon again for dey, dem dey instead stay na for town for seka say life e no over dey here. But na for dey wey their own ancestor dem dem be shidon, and just now the place don dey abandon. So dem dey beg from gomna say na better place wey dem fit go develop am so that stranger dem, dem fit dey cross water go for dey. Ndame Island, na the grand pikin dem that wey dem sef sef dem dey go for go visit their island and their village wey ancestor dem be dey dey. Birds dem wey dem comot, dem talk say e dey show say true true the ancestor dem, dem don glad say their pikin dem, dem don come see dem for that side, and dem dey beg gomna too for develop am so that stranger dem, dem fit dey enter too for dey for see as wey life e be dey before. Pa wey e be dey inside that canoe too, e tell we concerning this Ndame Island. We go take wuna, we comot for that one, we take wuna enter for that, we comot for that pa e interview for Ndame, we take wuna go for different side, country people dem. We go take wuna enter for inside Douala here wey small so dem for knack some policeman, some police people dem, dem dey dem too, wey dey so dem be follow some people dem wey dem say dem dey take tax for population, country people dem, but dem last go for ground for tax, dem go seize na some woman e phone. Na for dey wey quarter people dem sef sef dem vex, country people dem. The quarter man, e hold policeman, tell yi say e no dey go no place if e no give the phone for that woman. So serious fight e for happen for inside Douala here for back 4 étages for Bonaberi wey the thing happen. And sometime dem, we no dey blame the big people dem for police, but sometime dem be wey the big people dem sef sef dem no dey sabi say their work people dem, dem dey comot for outside, dem go do some kind of backdoor backdoor business. Some one dem dey wey dem no dey official, but this one, as wey we dey see am, we no sabi too whether na official tax people dem or na people dem dem wan just find way for knack people dem stick. But instead for do the work for tax, the policeman e go seize phone. Na for dey wey the population vex. E talk say if dem no left the phone, Dem go knack the policeman. No ask me wetin e happen after, but the big man for police, e go don surely see element. E get for dey ask am if na yi send yi, fine, but if no na yi send yi, e put yi under some small casting go for the backside work wey e go do am. We take wuna one time, we go for place wey dem dey call am say Mondoni, country people dem. As so we dey talk just now, people dem for Mondoni side, oil mill, dem dey turn turn for see as wey dem go get their new president. Yes, work people dem for inside Mondoni for side for Tiko, dem dey make their vote dem as so we dey talk for here, for get the new big man wey e go look out problem dem for work people dem for inside Mondoni, for that side so for inside that Tiko subdivision, Fako division for Cameroon. So vote e dey pass as so we dey talk. By tomorrow, we go complete for sabi who e don be president for Mondoni oil plantation for that side so for inside Tiko subdivision. Just now, we go enter for inside the corona arraignment, country people dem inside the whole world. As of number wey John Hopkins University give am, 40,795,980 total case dem for corona people dem for the whole world. 27,912,958 people wey dem don well. 1,124,952 people dem don already die for seka this sick wey dem call am say corona. For South Africa on Wednesday, country people dem, dem be catch sotey 2,055 new case for corona sick people dem. Doctor dem, dem don already test 4,607,003 people dem. Inside that number, you get 700 people plus wey dem don already catch the sick since wey e enter for dey. 600 people plus, dem don already well, and 18,741 people, dem don already die for seka corona for South Africa. Just now, make we take wuna see face for Buhari country. Then we enter for newspaper. Buhari country, as so we dey talk just now, na image dem that for side for Lagos, wey e dey so this waka against SARS, e don turn na different thing wey the people dem wey dem dey make the waka, dem don turn na dey chakara na property dem for town. Na bus station that for that side so for Lagos, wey dem put fire on top new bus dem wey dem dey burn am. And sabi say no be na only for dey, you get television station dem, tori house dem wey dem don chakara their cargo dem, you get bank dem too wey dem don broke broke am. So this waka for talk say make dem end SARS for inside Lagos, e don turn other thing. Na governor sef sef that for some states wey e don decide for waka for different different place dem for try for beg population concerning this chapter. So Buhari, e dey so so beg say make peace e come for yi country, but that peace, e dey like say e go stay before e come. Kongosa dey talk sef say Niger Delta people dem, dem don already start talk say dem no wan be part for Nigeria. So problem e don start enter small small inside this waka for SARS wey e dey happen for inside Buhari yi country. Make we take the one one newspaper dem wey dey dey outside this afternoon. We enter for the Horizon newspaper. Or we start with the Guardian Post wey dem don put am for we. Dem dey try for tell we chapter for regional assembly for inside Northwest. People dem wey dem wan tanap for dey vote, dem talk say dem go block any man wey e wan impose for, e wan by force dem with Fru Angwafor the Third as their president. Say dem dey deny that kind of thing. Dem no want am at all at all. Na so sef, as so wuna see we, dem say church people dem, dem don enter for inside the Amba camp, Amba their own place, for talk say make dem left dem people dem wey dem don catch dem. You go read tori too for inside the Guardian Post. Plenty e dey dey. Na just for you for buy your own Guardian Post, you read am. Horizon, e dey try for tell we problem for Southwest and Northwest. Dem dey talk say fresh people dem don enter inside the chapter on top who e get for be number one man inside the palava. Bafo mami and papa dem too, dem dey glad plenty with Fon Mukete Ekoko the Fourth for the kind of help wey e give am for say make pikin dem dey turn back for school. Big question dem dey ask am, wusai mayor for Njikwa e don vamoose e enter? You fit read am. Senator Mbella Mukicha sef sef e don talk on top this problem for land inside Fako division. Tori dey for The Horizon. Last one wey we look for inside na The Post Weekender. So dey comot for this side, inside The Post Weekender wey dey outside this afternoon. So sabi The Post Weekender dey talk as wey Professor Nchoma e don talk that people dem, the big people dem, dem dey make thing dem strong, and chiefs dem wey dem dey cause trouble inside university land. And The Post Weekender dey talk too say after Mwerong, Kumbo Bishop e don comot too for make waka for peace, for say make e turn back inside Kumbo, so, Northwest, Southwest and Cameroon in general. Tori dem dey dey for dey. This case na pa wey e don vamoose, e don comot for house, dem never see am. So just now, Oga Sanford Japhet e dey announce any man wey don see this pa wey name na Lando Abraham. Tingni tingni number for before tele: 671 586 780, 696 713 797. Number wey wuna fit call for beg and for talk say if wuna see, bring yi for tori house. Plenty dash e dey wait person wey e fit find this pa for the family. Na so we don see tori for this afternoon, country people dem. We wan say big thank you for Francis Boyom, wey apart from say e dey make am make you dey hear my voice for outside and you dey see me, na e put camera for my before this afternoon. Malice, na e dey make am you dey see me for Facebook Live, and Manadin e dey for backside, e dey put image dem as wey I dey talk for here, country people dem. If all thing waka fine, if Papa God e gree, na sotey for Friday morning time we go meet up. Wuna hold am tight for outside.